สวัสดีครับอยู่กับ auawesome TV เช่นเคยวันนี้จะมาสรุปประวัติของคุณมิสเตอร์ฮิปโปนะครับเป็นหุ่นอนิเมโทนิกที่เป็นประเภทวงที่ออกมาในเกม FNAF Freddy Pizzeria Simulator นั่นเองโดยลักษณะรูปร่างของเจ้ามิสเตอร์ฮิปโปนะครับก็จะเหมือนกับฮิปโปโปเตมัสที่เป็นหุ่นตัวเล็กนะครับที่จะมีร่างกายสีม่วงมีเบ้าตาสีฟ้าสุดน่ารักนะครับแล้วก็มีหมวกสีดำซึ่งแน่นอนว่าเขาจะผูกริบบิ้นดอกทานตะวันสีชมพูแล้วก็จะมีปุ่มกดที่อยู่ภายในตัว2 อันนะครับแล้วก็จะมีสายเชื่อมระบบไฟฟ้าในการชาร์จแบตเหมือนกับหุ่นรุ่นเล็กแล้วก็หุ่นรุ่นขนาดกลางของร้าน Freddy Fazbear ด้วยนั่นเองนะฮะโดยลักษณะนิสัยของเจ้ามิสเตอร์ฮิปโปนะครับในตอนที่ออกมาเป็นตัวประกอบในเกมภาค Pizzeria Simulator เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าหน้าตาแล้วก็เสียงของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าพอเราได้รู้นิสัยของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรในเกมภาค Ultimate Costume Night นะครับเราก็ได้รู้ว่าคุณมิสเตอร์ฮิปโปเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับคุณปู่ที่แนะนำหลานๆนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยพยายามจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในชีวิตสุดท้ายแล้วชีวิตยังคงดำเนินต่อไปนะครับถือว่าเป็นเหมือนกับตัวละครไลฟ์โค้ชตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วก็คุณฮิปโปนะครับยังมีความสามารถพิเศษครับก็คือว่าสามารถบรรยายเรื่องราวต่างๆได้เกือบจะประมาณ5 นาทีเลยทีเดียวคุณฮิปโปจะปรากฏตัวมาในเกม FNAF ด้วยกันอยู่3 ภาคนะครับก็จะมีภาค Pizzeria Simulator Ultimate Costume Night แล้วก็ Security Beach นะครับโดยเจ้าหุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นตัวประกอบที่อยู่ในร้านอาหาร Freddy Fazbear Pizzeria Simulator นะครับที่จะเป็นงานจัดแสดงโชว์โดยในภาคนี้เราจะได้เห็นแค่หน้าตาของเขาเท่านั้นแต่ว่ายังไม่ได้เห็นว่าเจ้าหุ่นตัวนี้สามารถพูดได้ด้วยนะครับโดยในภาค Ultimate Costume Night เราก็จะได้เห็นความสามารถของเจ้า Mr. Hippo นะครับว่าเขามีความสามารถในการจัมป์สแกร์ผู้เล่นได้อย่างน่าตกใจเลยทีเดียวหลังจากที่ผู้เล่นตายไปหลังจากที่เขาจัมป์สแกร์เสร็จแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่จบนะครับแต่ว่าเขาจะพูดเรื่องราวที่เขาจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะตายด้วยนั่นเองนะฮะตอนแรกฟังก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับแต่กลายเป็นว่าดูเหมือนเจ้าตัว Mr. Hippo เนี่ยจะเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งมันจะมีการพูดที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตที่เขาเคยเจอมากับเพื่อนของเขานะครับที่เป็นหุ่นที่มีชื่อว่าโอลิเวอร์ครับเป็นหุ่นในวงเดียวกันนะครับที่เป็นหุ่นอนิเมโทนิกตัวที่เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนช้างนะครับที่ได้เข้าร่วมวงของเขาแล้วก็จะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้ามิสเตอร์ฮิปโปจะเล่าเรื่องราวต่างๆด้วยกันอยู่ประมาณ3 เรื่องนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาบรรยายเรื่องอะไรกันบ้างนะ My friend, you have met a terrible demise.But, I don't feel too bad about it. After all, if it weren't from me, it would have just been from someone else, I guess what I'm trying to say is life goes on. Well, for everyone else, life goes on, not for you, you're dead. But that's neither here nor there. It reminds me of one summer day in the park. I was having just a delightful picnic with my good friend Orville.And I said to him, Orville, I have a story. And he said to me, what's the significance of the story? And I said to him, Orville, not every story has to have significance, Sometimes a story is just a story. If you try to read into every little thing and find meaning in everything anyone says, you'll just drive yourself crazy. I had a friend do it once.Wasn't pretty, we talked about it for years. And not only that, but you'll likely end up believing something you shouldn't believe and thinking something you shouldn't think or assuming something you shouldn't assume, Sometimes, I said, a story is just a story. So just be quiet for 1 second of your life and eat your sandwich, okay? Of course, it was only then I realized I'd made sandwiches and poor Orville was having such difficulty eating it.Elephants have those clumsy hands, Actually, I suppose that's the problem. They don't have hands at all, do they? They're all feet. And I couldn't imagine someone asking me to eat a sandwich with my feet. Now, if I recall correctly, there was a bakery nearby. I said to him, Orville, let me go get you some rye bread. Now, I'm unsure if elephants enjoy rye bread, but I assure you that Orville does.Now, this was on a Tuesday, which was good because rye bread was always fresh on Tuesday. They made sourdough bread on Monday and threw it out Wednesday, or rather, they sold it at a discount for people wanting to feed the ducks, and then probably at the end of the day, finally, they threw it all out. I don't recall.
I do remember a man who would bring his son to the bakery every Wednesday and then go feed the ducks. He would buy all of the sourdough bread. Of course, you're not supposed to feed the ducks sourdough bread at all. It swells up in their stomach and then they all die. At least that's what I've heard. I never saw any ducks die myself, but I did notice a substantial decrease in the duck population over the course of a few years. I just never thought to stop the man and tell him that he was killing the ducks by feeding them sourdough bread. And if you want my opinion on the matter, and I told Orville this as well, if you want to feed ducks, or birds, or any kind for that matter, it's best to buy seed. I mean, when you think about it, breads of any sort don't occur in nature. They don't grow on trees or spring up from the bushes. I don't think birds know what to do with bread. What was I saying? Oh, yes. So I bought Orville some rye bread. What a fine day it was. มิสเตอร์ฮิปโปก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาได้คุยกับโอวิลหุ่นแอนิเมทรอนิกช้างนะครับที่บอกว่าเขามีเรื่องจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับไปมากลายเป็นว่าเขาไปซื้อขนมปังให้กับเพื่อนของเขาเฉยเลยครับเหตุการณ์ก็จะจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่2กันต่อกันเลยว่าหลังจากที่เขาจัมป์สแกร์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ It seems that you have met your end. What a pity. I don't feel too bad about it though. After all, if it weren't me, it would have just been one of the others, I guess. I'm honestly just glad to be out of those air ducts. It's not easy for a hippopotamus to fit up there, and not easy to get down either, and not as young as I used to be, as you can see. I used to be able to do all sorts of things. You're young, you're vibrant, you have that sort of pep in your step. It reminds me of a conversation I was having with one of my good friends, Orville. We were having a nice picnic one day. I believe it was summer. No, perhaps it was it the fall? Yes. It was the fall because the leaves had turned already. But I said to Orville, I says, Orville, I have a story to tell you. And Orville looked at me, kind of odd and said, what's it about? I said to him, not every story has to be about something, Orville. Sometimes a person just wants to talk. Why does everything have to be a story? I said to him. He just looked at me and he said, well, you said you had a story. And, he was quite right. I did, in fact. I told him I had a story. I suppose if a person just wants to talk, then it's best to not announce that you're telling a story. Telling a story does come with its own pressures and expectations, I suppose. After all, if you're just talking to a friend, then there's no more expectations than if you were talking into the wind. Words by themselves aren't expected to carry, aren't expected to stick. But if you announce you're telling a story, well then, there'd better be a point to it all, No one wants to sit and listen to someone ramble on and on and on with absolutely no end in sight. So, it's good to be mindful that when you tell someone that you're about to tell a story, that you have something to say. Telling someone that you're going to tell them a story is tantamount to asking them to stop what they're doing and pay attention. You're basically saying, hey, buddy, stop everything. Stop what you're thinking. I have a solution to everything. And, well, I didn't really have any story to tell. In hindsight, I probably just misspoke when I said that I had a story. I think it would have just been better to tell Orville that I wanted to tell him something rather than tell him that I had a story. But even then, it might have put too much importance on the whole thing. Either way, it was quite a nice day. I remember that we were drinking tea. ว่าตอนแรกยาวแล้วตอน2ยาวกว่านะครับตอน2นี่เล่าเกี่ยวกับว่าเขาก็คุยกับโอวิลอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่เหมือนกับว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เขาฟังนะครับแต่กลายเป็นว่าโอวิลก็ถามว่าแล้วเรื่องนั้นคืออะไรล่ะแล้วคุณมิสเตอร์ฮิปโปก็บอกว่าจริงๆแล้วบางทีเราก็ฟังลอยๆก่อนก็ได้นะว่าไอ้เรื่องนี้มันคืออะไรแล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเขาก็นั่งดื่มชากันนะครับแล้วก็จบเรื่องไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่3กันต่อเลยนะครับ Well, it seems that your journey has ended. Very sorry about that. It was always going to end this way, of course. If it weren't by me, it would have just been by some other, terrible thing. Just,
You could not imagine how terrible it would be. Just, I get scared thinking about it. I'm glad it's not me. It reminds me of a time I was speaking to my good friend Orville. We were sitting on a park bench watching the pigeons. I was on the left, he was on the... Oh, wait, was I on the right or left? Anyways, it doesn't matter. We were sitting on there watching the pigeons. And I said to Orville, "Friend, those birds are frozen." And he kind of looked at me like I'd lost my mind. But I reminded him that it was winter, and often birds will sit in a tree until they freeze. And then they sort of fall to the ground until the sun warms up and they can, move around again. So I said to Orville, "You might as well save those breadcrumbs until the birds thaw, because they can't very well enjoy them in the condition they're in." To which he asked what I meant, and asking what condition the crumbs should be in before he threw them to the birds, assuming that I meant the birds couldn't enjoy the breadcrumbs in the condition that the crumbs were in, when in fact I had meant the birds could not enjoy them in the condition that the birds were in, considering that the birds were frozen. So he took a moment and then threw his last handful onto the ground. I said to him, "Orville, why did you throw the breadcrumbs to the birds when I just told you they're frozen?" To which he responded, "The breadcrumbs are not frozen." Again, misunderstanding my words. I didn't mean to say that the breadcrumbs were frozen when I said I told you they're frozen. I'd been referring to the birds. In hindsight, what I should have said was, and this would make perfect sense, "Why did you throw the breadcrumbs to the birds when the birds are frozen?" He misunderstood upon my correction, stating that he didn't know what else to do with the breadcrumbs, and that perhaps, when the birds thawed, they'd still be able to eat the crumbs. So I said to Orville, and this is what I said to him, I said, "Orville, the birds may be dead." ในตอนที่3เนี่ยเขาจะเล่าเกี่ยวกับว่าไอ้เจ้าหุ่นอนิเมโทนิกอย่างโอวิลนะครับก็ได้พูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ครั้งเนี้ยเป็นการพูดว่าเขาพยายามจะให้อาหารสัตว์ที่ถูกแช่แข็งนะครับก็คือนกที่ถูกแช่แข็งด้วยหิมะนะครับเขาพยายามจะเอาขนมไปให้กับเจ้าตัวนกตัวนี้แต่กลายเป็นว่าเจ้านกตัวนี้มันไม่ยอมกินนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะรอให้นกตัวนี้มันละลายซะก่อนแต่กลายเป็นว่าเจ้านกตัวนี้พอละลายปุ๊บมันก็ตายแล้วนั่นเองก็ไม่สามารถกินขนมของเขาได้นั่นเองนะครับ It seems that you have met a horrible demise, my friend. But, these things happen in life. Life goes on. Not for you, obviously. You're dead. But it reminds me of a time I was having a conversation with my friend Orville. We were, where were we? I think we were by the river. We were sitting by the river and watching the fish leap over the falls. And I said to Orville, sometimes I feel like a fish leaping over and over again, always trying to get somewhere, though I don't know where, only to find myself in the jaws of a beast. He, of course, looked at me, surprised, "Have you been in the jaws of a beast, friend?" To which I said, "No, of course not, Orville." I said, No. I simply meant that life can seem like a relentless endeavor to overcome meaningless obstacles, only to meet an equally meaningless fate regardless of your efforts, regardless of the obstacles you've passed. And Orville, he stood and proceeded to drape me with a picnic cloth, to which I asked him, I said, "Friend, what are you doing?" He looked at me very concerned, really. "I feel like you've gotten too much sun." Indeed, indeed I had. He proceeded to pour me a glass of just ice-cold lemonade. Ooh, you ever mix it with iced tea? You do like a little half lemonade, you should try it some. Well, you can't because you're dead. But anyways, so you may be asking yourself, how did I go from sitting by the falls and drinking lemonade to being wedged in the air duct? Not only with Orville, but with an entire assortment of fruity-colored friends. Well, there's really no good answer to that, but perhaps I met a demise of my own at some point, and this is my afterlife or my dream, whatever it might mean. I honestly don't know. Or maybe it doesn't mean anything at all. Maybe it doesn't mean anything at all.
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับมิสเตอร์ฮิปโปได้เล่าเกี่ยวกับชีวิตของเขาว่าหลังจากที่เขาได้ตายไปหรือว่าจะเป็นเรื่องหลังความตายของเขาถ้าไอสิ่งที่เขาพูดมาก่อนนั้นนี้อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่ามิสเตอร์ฮิปโปเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่นะฮะแต่สุดท้ายครับเจ้าตัวมิสเตอร์ฮิปโปก็เป็นตัวละครที่ป๊อปปูล่ามากๆจนถึงออกในภาค Security Breach ด้วยนะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ไปปรากฏตัวในรูปแบบของแม่เหล็กนะครับซึ่งจะเป็นหน้าตาของมิสเตอร์ฮิปโปในตอนที่เกเกอรี่นะครับกำลังจะตามหาบัตร Daycare Center นะครับโดยที่จะต้องใช้เจ้าแม่เหล็กตัวนี้ในการดึงออกมานั่นเองแล้วก็เจ้าตัวมิสเตอร์ฮิปโปนะครับยังออกรุ่นซีรีส์ Glamrock Hippo ด้วยครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะอยู่ในฉากจบที่เฟรดดี้ขับรถหนีมากับเกเกอรี่นั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหุ่นแอนิเมทรอนิกอย่างเฟรดดี้ก็จะหายตัวไปนะครับโดยที่เจ้ามอนตี้ก็จะมาเป็นหัวหน้าวงแทนแล้วก็เจ้าตัวแกมร็อกฮิปโปนะครับก็จะมาเป็นผู้ช่วยร้องเพลงด้วยนั่นเองนะครับโดยที่เจ้ามอนตี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าวงแล้วก็จะมีชิก้าแล้วก็ฟร็อกซี่ด้วยนั่นเองนะครับโดยสรุปนะครับมิสเตอร์ฮิปโปถือว่าเป็นหุ่นแอนิเมทรอนิกที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ตัวเองได้ยาวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักบรรยายที่พูดยาวมากๆเลยนะครับแทนที่จะน่ากลัวกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าแทนเลยนั่นเองนะครับที่ต้องมารับฟังเรื่องราวของเขานั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปประวัติของเจ้าตัวละครอย่างมิสเตอร์ฮิปโปในเกม FNAF นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ที่สามารถกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมหรือว่ากันก็สามารถสนับสนุนรายการนี้ผ่านกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เช่นกันนะครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ